Lungawinak thu thawn chim duh i kan ṭheh lo. In bawmnak le thlacamnak in kan ei thei, in kan ṭuan thei timi te sim duh i kan ṭheh lo. Pahnihnak cu khi kanmah tla nu le pa i duatmi fanu te kan si ve, fapa te kan si ve. Curuangah fa pawl kha ui lo tiin si loin, hi vek ṭawlhanyi ah mah ram hrang ṭuan thei sinsin tu, sponsor pek sinsin tu nu le pa an si thei khawhnak ding le in liamsan zomi pawl tla le zoh in, hi ṭawlhanyi lut in thi ding lawnglawng an ruat ṭheu ti pei cu a dang cu khavek si loin, mah zumnak thawn khami ṭheh le kan rampi kan luat le cu kanmah tesinfa tiang pawl in an nopnak an co ding, kanmah san ihsin tawk lo timi te khi nu le pa nih napin ruat sak uhla khami ṭheh le, ṭawlhanyi ah tampi kan ṭul khami ṭheh le kanmah lungnge pawl kan rak lut lo le cu neinak tla le kan rai sinsin ding timi te kha ka sim lo. Lungawi, si ko. Tu Emily simmi zo vekin nu le pa hnenah kei tla ka sim duh ve i, ziang a ti ding. Khi ralkap lut ruangah khin khi hrekkhat nu le pa tampi cu khi thi ding lawnglawng ah an ruat i, nan an mawh ve lo ka ti pei cu mah fanu fapa duat te khi ralkap an lut i khitin an va tuah cu khi an ruat tla an mawh ve lo i nan, minung cu kan thi ni khin te cu kan thi thotho ning, ralkap kan lut ruangah khan kha kan thi ding tinak kha va si cuang lo i kan thi ni kim cun inn kan um ah si maw, ramdang kan feh ah si maw, khuinak hmun kan si khal le thi ding, kan thi ni kim cun thi ding kan si thotho i cumi ah thu napin in ruatsak dingin ka dil duh i khi zozo khal va si khal le kan rak lut ding i, meithal kai in kha sidang kan feh ding i ral kan va do ding kha tinak kha si cuang lo i kanmah kan tuah thei tawk ka ti pei cu yung lam ah si maw, yung hnaṭuan ah si maw, ṭheh le si tatta ah si maw, ṭheh le a phunphun khi drone lam ah si maw, a phunphun meithal kai sidang feh lawng kha si loin hnaṭuan ding hi dung lam ah hi tampi a um i kan ṭuan thei tawk in kan ṭuan ding i nunau mipa khal seh, sidang ka feh thei lo pi ka ciam ah i ṭha lo ti loin kha, kan tuah theinak zawn um ka ti pei cu kanmah kan talent cio in kha khami kha in rak telpi cio dingin ka sawm duh i ṭheh le, ramdang um ka ti pei cu a hlei tein khi kum khat sungah si maw, thlahlawh mi hnen um cu a har ko nan a har tuk ding. Ṭheh le nan kum khat sungah an thlahlawh te, thlakhat thlahlawh hman ka ti lo i thlakhat an thlahlawh mi sungin ting 10 an ngah bang sehla cumi sung ihsin ting 1 te khimi hman in bawm hman ah khin khi kan hrangah cu a sunglawi tuk ka ti pei cu cumi ah, in bawm zotu tla tampi an um i ṭheh le in bawm hrih lotu pawl tla khi in zuam, in bawm sinsin dingin khi upatnak thawn ka sawm duh a hai. Nanmah mipi nih in bawm lo le cu kanmah ralkap lo cu zianghman kan tuah thei lo, mipi bawmnak thlacamnak kan ṭul. Lungawi, ṭha tuk lawlaw. A sunglawimi thucah le forhfialnak aw kam lo ri si. Te Bawi. Hmaisa bik ah cun lungawi thusimnak hi sisehla, ram sung ram leng in rak bawm, in bawm ringringtu i nu le pa pawl tla, cun thlacamnak in bawm ringringtu tla, an theih tawk i sumsaw in bawmmi mal tete fang hnih khat te tla cu, mi pakhat in fang hnih khat in bawm sehla mi tampi ah cun cumi zat a thleng thei i, cun tun vek ah cun i paisa nei lo cun zianghman len tuah lo ngai lai i, drone thilri ti vek, training ti vek ah tla in, cun kan ei in ti vek ah tla a zate paisa thawn i cang kan si ruangah khin khi kan paisa cu kan ṭul kan ti thei cu in bawm thei zat tawk in maw. Cun paisa um lo cun nu le ram sung ram leng i ummi in bawm lo cun kanmah te cun kan ti thei lo, mi cu si ko ya kan tawk kan kanmah te cun kan ti thei lo i, khatin kan neihmi tete thawn khatin kan hruaitu le pawl tla in khatin an hawl ve rero i, khami kom in kan ṭulsammi drone thilri ti vek cun kanmah personally kan ṭul ṭhanmi ti vek kha vek a phun tete tla kan lei thei i cumi si tikah i cang thei tawk in in bawm i in rak bawm ciatu pawl tla ti in mah le thei tawk cio in bawm dingin kan sawm duh i cun thlacamnak in rak bawm tete in rak bawmtu pawl kha siseh hi tuni tiang hi kanmah tla dam le cak in tel takin kan um thei kan lungawi kan thlacamnak in bawm sinsin dingah i in dil duh. Okay.